Technegau ymdopi, y dull 54321. Edrych o gwmpas ac enwi 5 peth gallu ti ei weld yn yr ystafell. Sylwa ar 4 peth gallu di deimlo, fel dy ddillad neu'r llawr. Gwranda yn ofalus ac adnabod 3 sŵn sy'n digwydd wrth gwmpas. Darganfod 2 beth gallu ti arogli ac 1 peth gallu ti flasu. Mae canolbwyntio ar y synhwyrau yn helpu i dawelu'r meddwl a thynnu ti yn ôl i'r foment presennol. Angen siarad, cysyllta a meic trwy WhatsApp ar 080 880 23456, textio ar 079 43 114 neu sgwrsio ar-lein ar www.meic.cymru.